Syalom. Di hita sude huria HKBP, songon ahu na margoar Embron Tampubolon, i ma naeng manjahahon Almanak HKBP ganup ari di taon 2025. Di bagasan sadari on, i ma na di ari Senin, tanggal 31 Maret 2025, nga sahat di pengujung ni bulan. I ma naeng tajahahon ayat sijahaon dohot lagu siendeon. Parjolo hita tu ayat na sijahaon, i ma di 1 Musa 18 ayat 19. Songon on ma pandokna, tajahahon ma. Ai hutanda do ibana, sai na tonaanna muse angka anakna dohot pinomparna di pudina. Asa diingot nasida dalan ni Jahowa mangulahon hatigoran dohot uhum. Asa dipatolhas Jahowa tu si Abraham na pinarbagabagana tu ibana. Terjemahan bahasa Indonesia, Kejadian 18 ayat 19. Sebab Aku telah memilih dia, supaya dia diperintahkannya kepada anak-anaknya dan kepada keturunannya, supaya tetap hidup menurut jalan yang ditunjukkan Tuhan, dengan melakukan kebenaran dan keadilan, dan supaya Tuhan memenuhi kepada Abraham apa yang dijanjikan kepadanya. I ma sahatna ayat sijahaonta di bagasan sadari on. Lanjut ma hita tu buku lagu na naeng siendeonta, i ma sian Buku Ende nomor 797 ayat 1 tambah 5. Buku Ende nomor 797 ayat 1 tambah 5. Jesus parmahan i. Ayat 1. Jesus parmahan i, togu na poso i, di na maoli ro ahu tu jolomi, tapon dakdanak i mamuji goarmi parmonang i. Ayat 5. Suanon ma tongtong tu rohanami be pujianmi, paisa ma tongtong dakdanaknami be na di huriami mamuji Ho. I ma sahatna lagu na siendeonta. Nga tabegehon nangkin ayat sijahaon dohot lagu siendeon na di Almanak ganup ari taon 2025, di pengujung bulan on, di tanggal 31 Maret 2025, na di ari Senin. Tetap dukung dan support channel YouTube saya dengan like dan subscribe, dan media sosial saya beri like dan interaksinya juga. Dan saya ini Embron Tampubolon, lumpuh layu abang beradik, tidak bisa berjalan sudah 11 tahun. Kiranya juga memohon doa dan topangan untuk kebutuhan kami sehari-hari, dan juga untuk para pemimpin gereja dan juga pihak sosial bisa dapat memperhatikan kami untuk dapat melengkapi untuk kebutuhan kami sehari-hari. Kiranya Tuhan memberi damai untuk kita. Tuhan Yesus selalu memberkati. Amin.